Bryn, Celli Ddu. Mae Bryn, Celli Ddu yng ngogledd orllewin Cymru, ym mhentref Llanddaniel Fab, Ynys Môn, heb fod ymhell o Afon Menai. Adeiladwyd y domen tua 5,000 o flynyddoedd yn ôl, sef y cyfnod neolithig i'r archeolegwyr. Roedd yn cael ei defnyddio i gladdu'r meirw yn y cyfnod neolithig. Mae'n feddrod cyntedd arbennig gydag aliniad ar haul. Mae'r gwaith cloddio wedi datgelu cliwiau sy'n ein helpu i ddeall y domen yn well. Roedd Bryn, Celli Ddu yn cael ei ddefnyddio yn y cyfnod Mesolithig, pan gafodd 5 postyn pren eu hadeiladu o dan gwrt blaen y domen. Cyn adeiladu'r domen, cafodd pydew canolig ei dyllu a roeddwyd esgyrn wedi hamlosgi ynddo. Roedd y pydew yn cael ei ddefnyddio fel marc penodol, a gosodwyd cyfres o gerrig a oedd yn wynebu i gilydd ar draws y pydew canolog. Pwrpas hynny oedd dod o hyd i ongl yr haul wrth iddo godi ar hir ddydd haf. Rhoddwyd carreg batrymog fawr yn y pydew canolog, gydag addurniadau troellog ac igamogan wedi cerfio ar y ddwy ochr. Yn fuan wedi hynny, cloddiwyd ffos a chlawdd pridd, cyn dechrau adeiladu'r beddrod cyntaf. Cafodd y siambr ei hadeiladu â cherrig lleol, gyda ffiler canolog wedi adeiladu o garreg sgist glas. Cafodd ymelfeini ei gosod mewn cylch. A'i gorchuddio gan domen enfawr o bridd. A gafodd ei hehangu yn nes ymlaen. Roedd y rai a adeiladodd Bryn, Celli Ddu wedi gwneud yn siŵr bod pawb yn gallu ei weld. Byddai'n fan arbennig i'r gymuned gyfan, ac yn rhywle i gynnal cyfarfodydd, dawns ffeil a seremonïau. Ond beth oedd yn digwydd y tu mewn? Un o nodweddion pwysig y domen yw'r aliniad ar haul, ac ar ddiwrnod hiraf y flwyddyn, mae'r haul yn tywynnu ar hyd y cyntedd ac yn goleuo'r siambr. Ond, fel mae gwaith ymchwil yn dangos, nid un safle ar ei ben ei hun oedd Bryn, Celli Ddu. Ar dir uwch, sydd o fewn tafliad carreg i Bryn, Celli Ddu gyda golygfeydd o lefydd amlwg fel mynyddoedd Eryri, mae 11 o baneli celf carreg wedi dod i'r golwg. Mae'r paneli hyn yn frith o bantiau siap cylch o'r enw cafynodau. Mae'r cerfiadau cyn hanesyddol hynod hyn, sydd ond ychydig o gentimedrau o led, i'w gweld ar wyneb y garreg. Mae 37 o gafynodau ar y panel hwn. Yn ystod y gwaith cloddio 1928, cafodd Bryn, Celli Ddu ei ail-adeiladu. Mae'r domen a welon heddiw yn llai o lawer na'r gwreiddiol. Roedd hynny'n golygu bod modd gweld y garreg batrymog a oedd wedi chuddio o dan y siambr yn wreiddiol. Mae Bryn, Celli Ddu wedi dod yn fyw mewn ffyrdd newydd yn ystod y blynyddoedd diwethaf, drwy ddefnyddio dulliau sganio gyda laser a modelu 3D, sy'n creu cofnod digidol o'r safle i genedlaethau'r dyfodol.